Yang mulai oniang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, Mak. Barabah mandi, balam balalu. Sairiang salam, Mak, nan jo sambah. Sambah balalu, salam kumbali. Ah, baitu, Mak, dek tibo dek tipak di badan diri kami nan samalam kini ko. Ingin bacurito ka adapan mamak-mamak nan kasadonyo. Bia nan di udiak, bia nan di mulak, bia nan di ulu, bia nan di pangka. Ah, kan baitu, Mak. Nah, samalam kini kito carito saketek masalah saluang badunsanak. Ko dunsanak sado nan di Sumbar, walaupun dari mano-mano barado, di Sabang, di ulu, di pangka, kan itu kan. Nah, samalam kini kito basobok mah di dalam acara saluang badunsanak ko. Saluang baa dikatokan saluang badunsanak, dunsanak kami batigo sadualan siko ko. Ha. Tapi baso ambo saketek ko, Mamak, ah, dunsanak kasado agak bakincau baso saketek ko, kan itu. Maklum lah awak. Tengkak baso mah, ya? Ah, tengkak itu langsung kan, itu dah, dak. Ah, jadi kalau lah baso tengkak, jadi cacek pulo dibawa galak kan, dak, dunsanak. Jadi dunsanak ko di dalam acara saluang Minang badunsanak. Ah, ado nan ka batanyo namo ambo? Ah, kok indak ambo lanjuik carito, kok ado nan batanyo namo ambo, ambo tunjuakan. Ah, sia namo dunsanak? Kok namo pendek, tunggu lu. Kok namo pendek ambo ado, namo panjang ado, namo bajelo-jelo ado yo. Ah, cubo tanyo dulu namo pendek. Ayo, namo pendek dunsanak sia ko? Kalau nan di rumah dipanggia dek anak ambo, tetangga ambo, Pak Udin. Yo. Ah, namo pendek, namo pendek batanyo. Ah, kalau ambo di lapangan, Pak Saf. Ah, kan iko carito nak. Tu pendek bana Saf. Udin tu limo. U, D, I, N. Ah, limo. Ah, kalau nan pendek, tigo Saf, jalan yang lurus. Kan itu nak? Ya. Lurus ambo mah. Ah. Kalau namo panjang? Ado nan batanyo namo panjang ambo? Ah, lanjut. Lanjut. Mano nan panjang tali baru? Ah, labiah panjang namo ambo. Nah. Nan namo panjang ambo, namo panjang ambo sabananyo Safrudin Perwira Nagara. Suami dari Era, Papa Siputra. Ah, Rudi Saputra namo anak ambo mah. Papa Rudi Saputra, Reza Anugrah Asmara, dan Rafiq Mahardika. Ah, mano nan panjang pado tali baru? Panjang ambo dak? Ah, tu nan sabananyo ambo. Panjang tali baru, ado ditambah tali kabau. Oh, tu lah kalah ambo mah. Kalah taduduak ambo. Ah, jadi baitu. Dek namo ambo panjang-panjang bajelo bana, tantu kito guluang saketek untuak lagi ni nak. Muak pulo urang mandanga iko nak. Ah. Ado nan ka batanyo lai? Ah, kok ado nan ka batanyo, ah, disambuik. Ah, kok indak, ah, kito tutuik. Ah, tutuik dulu carito kito ko, nan untuak kini ko. Ah, dunsanak, apo kaba? Kaba, kaba. Lah lamo pulang dari rantau, yo? Lah bara ari siko? Alah, sabanta ko bana pulang. Weh, tapi kecek urang lah lamo dunsanak pulang dari rantau. Ah, dunsanak manyabuik pulo jo ambo sabanta ko. Ah, lamonyo lamo di jalan. Oh, lamo di jalan. Berarti ambo nan ndak marekam tadi, yo, Pak, kecek anak kini ndak apo tu ko namo? Ndak lading. Ndak lading. Bisa ajo dah, tapi ambo kurang komen bahaso dunsanak tadi tu. Di siko ndak sero dah tu nak. Ah, baa salamo kaba di rantau ini dunsanak? Lai banyak tambah nak. Eh, sorry sanak. Ah, sambah. Lai batambah jo istilahnyo usaho awak di sinan tu ah. Banyak tambahnyo. Ha. Nan partamo. Dulu awak pai marantau surang. Ha. Kini. Kini pulangnyo batigo. Kan batambah tu mah. Batigo? Yo. Kan batambah tu. Batambah tu mah, sero bana batigo. Iyo. Jadi salamo pai marantau ko urang rumah lah barapo lah tambah tu sanak? Urang rumah alun banyak tambahan tu. Hah, bara tu? 16 tu. 16? Yo. Ayo nan kalera tu sanak, 16 tu awak ciek ndak bi-abi tu ha. Baa rasio tu, apo nan dimakan? Nyo ndak diabian dah. Hah? Dibuang-buang. Oh, dibuang-buang. Iyolah, dunsanak ko iyo nan. Kalau di kampuang ambo, dunsanak masuak karuang ko mah. Kan ambo di kampuang kan urang buruak laku lah. Hah? Kan urang buruak laku ambo di kampuang. Iyo, di kampuang. Buruak tapi laku. Oh, baitu. Ah, itulah. Iyo, ndak bana tahan galak umua ni, cadiak bana dunsanak tu. Iyo. Iyo, ndak tahan galak. Ah, jadi batanyo ambo. Dunsanak baru pulang marantau. Iyo. Iko kan bak caritonyo ko saluang bagurau. Ah, tu ah. Saluang badunsanak. Iyo. Kan itu caritonyo. Iyo, iyo. Jadi, dunsanak mungkin alun tahu, bara lamonyo kami mambuek namo saluang badunsanak ko, yo kan? Ah, tu ah. Nan badasakan dari SP7 Muaro Timpe ko, kan itu sanak? Kecek ambo kok mambuek talang sarueh di kolam ko? Oh, ndak, talang sarueh ko tadi yo, pagi ditabang, malam kini lah biso dibuso baso awak, eh. Dihambuih-hambuih, ya, gitu nak sanak. Bunyi-bunyinya antik lah kan? Ah, nan bunyi tu nan 71 satangah. Jadi dalam carito, kan carito kan tu. Sanak kamari ko kan nak mandanga saluang badunsanak ko dak? Iyolah. Ah. Jadi, ka batanyo dunsanak, siapo nan mambueknyo, namo ati namo saluang badunsanak ko, barapo lamo, tantu dunsanak ka batanyo masalah iko ko. Ah, iyo. Jadi, sabalum dunsanak batanyo, labiah rancak lah ambo duluan saketek, kan ndak baa doh. Jadi sanak ko ndak jaleh dunsanak dak? Promosi namo yo? Ah, ndak, ambo ko urang ndak ado saketek alah, promosi-promosi ko lah sabana ko ah. Indak masuak di ambo doh dunsanak. Promosi-promosi. Iklan. Kena promosi iklan tu? Indak juo. Indak juo. Indak ado tu masalah promosi. Jadi, kalau lah juo tu, kalau lah juo tu, mangko banyak cabangnyo kalau lah ado juo. Ah, dunsanak ko yo wana, wana, anu, wana, sanak, sanak masuak, apo sinan, ka Padang dunsanak lain-lain dak? Iyo, itam lah masuak silender. Indak, Mas, indak baitu. Dunsanak ko kalau dapek, kalau bakawan jo ambo lamo-lamo, dikirim ka Gaduik. Ah, tu ah. Ah, baru itu. Alun jaleh dunsanak lah, sanak lah tantu. Ah, kalau urang lah tantu, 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 tantu tu dunsanak, ah, tu ka Gaduik ujuangnyo tu dah. Jadi ngecek urang aka ko? Ah, indak ngecek urang aka dunsanak, ambo mose lah kan. Lah tamasuak 99 satangah lah golongan urang di Gaduik dunsanak. Ah, tu lah jaleh kan, nak. Itu galak itiak jantan tu dunsanak. Ah, lah jaleh dunsanak, nak. Baitu dunsanak. Ah, batanyo, Cik. Ah, batanyo buliah yo. Tapi ambo ka bakirim ka Gaduik. Ha. Lah bara lamo dunsanak di Gaduik? Dunsanak babaliak patah baso anak kini, Wak. Jan baitu bana. Anak ambo tigo di sinan, Wak, di Gaduik tu? Indak, tu di sampiang tu, ah. Oh, hanyo mancaliak ko acara malam kini, Wak. Di Gaduik tu anak awak, Bang. Ah, indak, anak ambo gagah-gagah, sadang ayahnyo kode, kan? Abang di Gaduik, ya? Jadi itu dunsanak. Dalam buek carito saluang badunsanak ko, eh. Iyo. Iyo cukuik lamo mambuek namo badunsanak. Ambo tanyo ka kawan. Ndak cocok keceknyo. Ah, jadi baitu dunsanak. Ko patang ko, ko tu dunsanak ka rumah ambo, lah ado 15 ari nak? Ah, sekitar segitulah. Sekitar segitu. Jadi, nan malam itu kan ari di ujan labek, patuih gadang, badantang-dantang, badantuang-dantuang kan. Jadi, dunsanak jauah dari sinan kamari malalui Parik Rantang, langsuang ka Tanah Badantuang, dari Tanah Badantuang dulu nak, baru Parik Rantang, langsuang ka siko kan, tu ah. Lah baliak ambo tadi. Jadi, carito nan 15 ari nan sudah tu dunsanak ah. Kami mambueknyo ko dunsanak. Iyo. 7 bulan. Ha, tu namo ko bukan carito, memang yo nyato. Tanyo jo mamak-mamak. Payah juo, ndak sasuai namonyo awak mambuek namo lah kan. Iyo. Tanyo jo kawan-kawan, batanyo jo buruang nan lalu, kan tu caritonyo dah tanyo. Tanyo bakecek urang juo, ko mah, ya. Ha. Jajak jajai mulo asa mulonyo ka tajadi ko mah, eh. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Mangkonyo sapu ka makan, eh. Ha, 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 ha. Jadi, baa bana samulonyo. Ah, nah, itu nan ka dunsanak jalehan. Ah, di situ bana. Kalau dicaritokan beko lucu dek urang, cemeeh tibo pulo kan itu. Betul. Di awak dicemeehan urang ko bana lah sanang ati awak kan tu. Lah 7 bulan dunsanak ah. Iyo. Iyo kan? 7 minggu. Nah. 70 hari. Nah. Ha. 7 jam. Yo. 7 minik. Ha, tu ah. 7 datiak. Ha. Tibo malam Sanayan pas tapatiak, langsuang ambo jadian. Yo. Saluang badunsanak ko. Baa dek baitu, saluang badunsanak. Nan adiak ambo dari Bukittinggi namonyo. Ambo namo pendek se lah yo. Si Al imbau-imbauan urang sakuliliang kampuang ko, dunsanak dalam rumah tanggo kasadonyo, yo kan tu? Yo. Jadi baliak pulo lah. Ah, dunsanak dari rantau, sabalum sanak dari rantau tu namo ko lah ambo karang. Kan bitu? Ha. Lah tibo dunsanak, kan bitu ambo telepon dunsanak kan? Iyo. Langsuang dunsanak baliak. Ah, itu mako disabuik badunsanak tadi. Ah, nan si Wendy ko ciek imbauan si Wen, kan bitu? Ah, tamasuak lah ambo nan paling ketek ko kan? Ah, ayo adiak ambo si Al tadi, tapi ambo nan paling ketek badannyo, kan bitu? Ah, tu badannyo. Ah, tamasuak ambo Udin, alias udara dingin, kan itu? Alias udara dingin, kan itu nan dunsanak. Kok manggegek-gegek gaya se Udin, eh, dingin, eh. Kalau nyo ko tatap di muko, karano nyo paling kenek, kalau di balakang cicil ko ndak, tibo angin. Ndak nampak, oke. Ah, tu tibo angin ko tabang nyo kan. Iyo. Ah, di situ makonyo, kan itu nan dunsanak. Jadi, dek lah surang baduo lah batigo kan, itu nah sanak, ah. Ah, ambo caritoan masalah ko. Ayo lah manarimo dunsanak. Ah, jadilah tu makonyo tajadinyo saluang dunsanak, saluang badunsanak tadi kan. Istilahnyo kito ko basaluang-saluang ko bukanlahnyo kito sok hebat kan itu dunsanak. Bukan kito sok pandai, bukan kito nak sok, sok kan itu ya kan? Iyolah. Masalah sok onda ambo kini ko lah mati kan tu. Sekop, masuk sekop. Ditinggal soknyo lah. Iya, tinggal soknyo lah. Iya. Jadi istilahnyo kito sebagai urang tuo, kalau tuo kito, anak kito lah batigo barampek ke mah, cucu mah 14, kan itu kan? Jadi istilah tradisi kito Minang ko, walaupun kito ndak pandai, tapi ati kito ko lai ingin istilahnyo mamajukan tradisi kito walau saadonyo kito sajo, kan itu? Ah, iyo. Walaupun jo talang saruwehnyo ndak mambali nan lain, ndak talok dah awak. Talang saruweh nan tapi banda tu mambiakkan ndak bamodal lo. Ah, jadi di situlah kito mangembangkan, nan mukasuik ambo ko mangembangkan seni budaya Minang ko kan tu. Ah, tu. Nan saluang ko sabana-bananyo kan seni budaya Minang, dak? Iyolah. Ah, jadi di itu sabananyo ambo imbau dunsanak pulang ka kampuang halaman kito ko. Iyo, iyo. Ah, walaupun kito kini ko barado di Kabupaten Dharmasraya, di Kecamatan Timpeh, kito posisi kito kan nan barado di SP 7 Kecamatan Timpeh, Kabupaten Dharmasraya, ya kan, Provinsi Sumatera Barat. Kan samo tu nak. Iyolah. Ambo imbau dunsanak ko beko, sanak di pamotong kecek kan itu. Ah, kito ko masih namonyo di salingkuang Sumbar ko kampuang halaman kito kan itu. Iyo, iyo. Ah, jan dunsanak patah lah kecek ambo, kalau lah patah tu payah maulehnyo, Alteco 10.000 kini ciek. Ah, jadi bitu. Ah, jadi bitu dunsanak. Ambo ndak amuah mamatah-matah urang tu, ndak amuah. Oh, ndak amuah mamatah urang. Tapi mamijak urang sakali-sakali. Oh, dunsanak ndak jo barubah dari dulu sipaik dunsanak tu yo. Awak kan alun masuak ka golongan apo, Satria Baja Hitam kan? Oh, baitu. Ah, tu makonyo bak carito 15 ari nan sudah. Ka ambo bao jo dunsanak ka Gaduik. Nan mukasuik ambo ko mamatahkan kecek kawan atau kecek ambo dunsanak, ya kan tu? Iyo. Indak mamatahkan badan ambo. Ah, tu nan ambo kecek 15 ari ka patang ko. Ah, dunsanak ka dibao ka Gaduik. Lah babeda bana dunsanak ko. Iyo, amuah awak dibao ka Gaduik, tapi awak batanyo lah bara lamo awak di Gaduik. Oh, baitu. Ndak baitu doh dunsanak. Iko wakatu lah tibo lo ko namo lo, dak? Iyo. Wakatunyo wakatu apo kini ko tu? Dek dari sudah magarik tadi kito babincang ko, nampaknyo ko lah ari lah dakek lo wakatu ko. Ah, kito tutuik carito kito dulu dunsanak, ah, baiko kito sampaian pulo kan kito dunsanak. Ah, jadi. Kito sambuang baitu kan tu. Ah, kito tutuik carito kito di siko kini dulu, ndak dunsanak? Iyolah. Kito ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.